Ingdeng troksike brasir kep kechok Kuru Chingduk Arni ingthir'et pen ketalonpon. Pininipai kre trok Arni lakain koira trok Burabagori constituency ke parlo Dolamara Lukhimon Ashram anparta Kuru aking ri Lukhimon adawan pialong pini Ingdeng troksike brasir kep kechok Kuru Chingduk Arni ingthir'et pen ketalondon. Kuru Chingduk Arni ketalonpon lake jasemet Lukhimon adhoromaphan amahang ke pathek vek abangpu kurusar lokhon intihansek pirthei kahachiar ni potsi pini Lukhimon adhoromaphan ke khoyarat anke arnikang thir lapen arni ke thesi baman ponlo. Kurusar lokhon intihansek pirthei hachiar ni ningarong pen kedeng pon lake munit monor anparta kedeng et api bab bi pen chinglok anta amekewang ningarong achipiasonsi Lukhimon adhoromaphan ke khoyarat anke ningarong pensi arni ke thekang thir baman ponlo. Lasonsi pini Lukhimon adawan pialong Kuru Chingduk Arni ketalonpon ajai meka tengke ada baji ke thoma porahut Kuru potum kang thir methek piponlo. Bangso phi baji trokra minit thongke ba porahut Kuru potum phan kedeng. Baji troksi ada bapor radet pen man pi kachiman lapen kang thir methek pide da phi ada baji narkep adap karcho asai ju da phi radet pen arnisia farman lun kana malin sitame dengpon. Lunka namalin sai juda pi radet pen kechok ning parong ponsi pini sayang denga teng pen ington ponlo. Kajirangka pen Rovelson Rong report Northeast Karbi Live.